along pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbangpi Sami Puja Terangpi, lasi aphrangsi birta thepi arjupon-ik sinang. Amdereng Rukrak Bokeching Tisso arong lapen Rong Chomang Singnar arong rongni chelangpet pen tovar kaselam pon. Karbi Lammet Amei ahemtunpi kimi kangpu pon. Non birta angton pen arjupon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kepar Amtereng Rukrak Bokeching Tisso arong lapen Rong Chomang Singnar arong amekar do-an atum edon pen tangka 50000 an chirungchot pensi laso tovar gari motor kachelengji aphan pura selam ponlo. Lasonsi kedamtang penang an aningkan pen labangso rongni arat atum seta ahem an gari motor kachepon longji aphan pura Chinthong along kejang pon EM, MAC pen chenglok penang an kethe keding atum aphan choningri dunlo. Lapen kethe keding atum setame nangselam pipo pu batai batai kachechak seta dolo. Bonta pini arni anta nangkaselam pipedet ajoksi methang arphek khanso tiki pen chojor chot pen setame tangka chirung pen selam nangkoklo puta lamthe nangchepaklang dun rinti. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Nelitum la Amtereng RCC bridge to la rongni atovar hadak ni an ke 1.5 kilometer ta ave. Si laso atovar nangkepidetji aphan ta council non kethe keding atum ajakong ave. Nelitum sai chotiki chot mane arphek anam komane hanso komane aberik anam chopangrum chopangrum asi nelitum tovar long nangji keso ke ki-un-e chephar phang phang itum para house pen itum 20000, itum 300 mate itum 500 pilo, lapen nelitum abangke laso kesung pen jok nangpo. Lapen council atum non ephrang non kethe keding kacharibom council ajakong kedo atum abangke non ephrang ke tovar me lang nangpipo abangke nelitum abangke la election pen abangke nelitum nangpek longlelo. Lapen nelitum arju ta lo, arju ta arju lo, vang ta vang longlelo. La tovar me lang pen alam abang nelitum nangpek longlelo. Nelitum non ta ko-an ne heme jangre atum ta akesung anta non edon 500, mane tu 2000, mane tu 500 chirung si nelitum la tovar le nangji. Nelitum la-an kabor-ilo. Lapen Abhai kani jamisen lo, neli ahin tokbi habe pen ya bagla solo, neli ta lasi dak inusi, neli mekar, ladak Senarong la Dudarong, neli mekar ton oke baglo, seta itum kachingrai pensi, itum ta non jaru kachojor, abe si itum ta asika cherung ra, lasi laso tovar pichunang pusi sorkar pen erap re, sorkar aso mu dorkar patherak nang. Itum si rong asor itum cherung senang, itum ke jo pada si ala besi, neli topi abi besi, neli pengka besi, rong asor ta bang nang mani, lo ta sini, eton pen 500 pon itum cherung besi, pini ladak area kevanlo, lasi neli ahin pen ta lasi area kardom. Hello, ali kave pen ajoine ilitum rong hini angbong rong phlikep phokep arat keso kon-e, itum kachinghon nang, kachingru nang, kacharbak nang, aje pen kachevan nang, laso ali ave ajoine MDC hakung kerakai pen non an inut ta vang pen nangpi nangpahai det noi, ali matha nangnelo puji kong kerakai pen non an na apon nangle lo na an ali longle lang. Lasi nelitum rong pen kachirung si, laso ali ka jam choselam nang pusi nelitum rong pen kachirung, lasi nangtum matha pon noi. CM, EM nangrap ri ajoine itum chirung nangkoklo. An kedam ka klem aphan ke bi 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 lo phelo keso kon-e itum chevan nang. Lasi non nangtum vanglo, lasi non nangtum aphan niki thelo, lasi alang kangre no, thenjam tepen. Ladak nelitum rong chomang, rong abangke. Ara nelitum non laso kam paklang ba nelitum rong ni arat kachirung si kam klem. Lasi laso akam klem theklok pen CM, EM atum ta therak nai. Abatai batai nangchechak tekang. Put election vang ta lapu Haprodip Rongpi akai pen an visit ko ta chiklo phot, chiklo song sinet kep bar tanglo, ta alangli ta so ta chechaklo, chechak pen alam chetin ek, kachechak alam chevarat latum. Lasi nelitum ke kapatherakji pusi methang si adon tin inut pen 500 nangpitum dolo, 1000 nangpitum dolo, 500 nang duk pitum dolo, jate komatsi asapso muchot, dolong thek muchot atum ke, ko ai si, laso kam klemlo. La rong ni pen don ko-an ri pen? Rong ni pen nelitum don 60 do. Jasemet ke laso tovar ko rong ni dolo ko-an si kachele la ko-an a kilometer dolo kahelo ba? A kilometer ke ave la asapso la Harlong chak lo ajoine chot. laso arlong le keparlo le tangte, anke la-an ke methang pu pen le chihut sita gari ke li-un. Lasi laso la ladak an nangpajok pitha puta kedamtang Abhijit Kro akehai aphan ta chopulo, lapen Prodip Rongpi alangli doboi ahut ta nelitum batai batai ta chiningrilo, lapen aphrang ahut la Abhijit Kro a-election selang a-ticket hangbom ahut ta nelitum non ason a-news media pen chiningrilo, sita nangrapre. Laso apotsi methangsi chirung pensi klem nangkoklo. Tangte nangtum lamthe nangchechak lason do ma ante aphrang? Lamthe nangchechak ke lake abatai ta kheng un-edet anlo. Pini Therepo niphai 27 arni KAAC a-CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Karbi Lammet Amei Tiripi Hemtunpi Kimi ingpuponlo. Labangso Hemtunpi Kimi kangpupon ajaimek along Team Karbi Anglong abitung lapen 19 Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng lapen Karbi Lo Charli Asong Inglongpho aro Tiripi Maiphu Thansing Timung lapen ke-ongdung manpeng kedo lapen kethek kere atum chetongdunsi alir acham pidun. Bangso along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke angno lamthe kejai ahut kaningjepon ateng ke Karbi Lammet Amei Tiripi ahemtunpi kimi kekim kerang lake alangli pen KAAC atangka kecheng ako lakh 5 pen sai chengponsi aphi 2 crore atangka pithusi bangso ahem kimpatangponlo. Lasonsi non kopipisi kenangjilang ason do-an seta pi padorponbompo pusi pherangke athengno birta nangpachinidun. Lumbajong pen nangkelo birta Harsing Ronghang, News Desk Report, Pei News. Karbi Lammet Amei Tiripi aphan pen Karbi Cultural Society aphan ke neli arpu CEM arpu bengkek tersi Karbi Anglong Autonomous Council tangka pen lakh 5 pen chenglo Karbi Riso Nimso Rong Athar along pen ke isi an pining pen piponlo. Laso aphi abang ke Karbi Lammet Amei ta lakh 5 pen bipon pen non ke lakh 5 an nangver. Lapen ke dak Karbi Lammet Amei Tiripi ta avela, pita. Lata neli Karbi Anglong Autonomous Council pen kidney piponsi dak neli kimponlo pen ke non kimponlo. Lapen alangtum kenangsotji ahormu an ta neli kimponlo pusi neli langtang.